Oh, tingga bana di rumah Angku Datuak, bakampuang di Sungai Tarab. Oh, ka pailang pangana nan suntuak, dibao mandanga-danga rabab. Ai. Kata Berdung. Oh, ka lauik ari lah siang, ka balai ari lah sanjo. Batin di dalam nan ka dipasanang, tabedo mangkonyo seso. Oh, sananglah sanak nan di rumah, nan sadang batanak mamasak nasi, samba basarato nan jo sayua. Nan manggulai paku kalio cubadak, iyo dah basarato nan jo randang, gulai ikan puyuah jo ikan kalai. Nan sadang marandang kalio jariang, gulai patai nan tak katingga, sayua lalidi basarato jo simancuang. Oh, gulai japan ka dibaco juo, itu bana lai molah kini, kalau gulai japan nan ka dibaco. Lamah gumulai lah tulang pasandian, barok bana lah kapalo jantuang, lambuang ka manangih lah makan nasi, tabedo di badan nan dak ka taesok. Oh, di panangkaran. Anak ketek mambali balon. An dijua dek Mak Ipin. Anak ketek mambali balon nan dijua dek Mak Ipin, sanalah. Sabalah sanak ka manonton, kini tibo kito di episode yang nan lain. Carito nan lain jo kisah nan babeda, mah sanak e. Carito nan lain jo kisah nan babeda. Babeda lah kisahnyo, balain lah curitonyo, balain pulo lah nan judulnyo, sabalah sanak lai ka mananti. Lamo jo lambek lai ka sampai juo, catu bana lai molah kini, ratok-ratok lai si kumbang jati, rumpuik busuak iyo nan ka tumbuah. Saba-sabalah sanak mananti, ati taganjua lah mangkonyo rapuah. Oh, ado maso dalunyo urang banamo Le Puti Biso. Oh, sorang parampuan le dari Minangkabau banamo Le Puti Biso, anak rajo nan dak tabado. Kalau ka dibilang le anak rajo, arato bando yo nan kanyo banyak, basawah nan jo baladang, kabau jo jawi le ka banyak pulo, caitu bana le mulai kini. Indak ka dibaco lai ciek-ciek, barapo bana le aratonyo. Oh, Puti Biso ko. Kok dicaliak le bantuaknyo sorang parampuan Le Puti Biso ko, le rambuiknyo mayang taurai, bibianyo asam sauleh, nan bati bak padi nan ka barisi, lenggang-lenggoknyo nan dak tabado, galamah gamulai le pasandian. Tali jantuang le nan nyo raok, rabah bana kayu le ka rimbo, tapi nan manih tingga di dalam. Hanyo royak raso pariso, caitu bana le mulai kini, lah sanang urang ka mancaliak. Kalau gadihnyo nan indak ka guno ka ditanyo, takajuik pasandian diri, manggarik tali jantuang. Bakidip cando incek mato, tarapua tali di dalam lambuang bukik namonyo rabah. Oh, Puti Biso lah dari tanah Minang.